Bonjour, bonjour à toutes, koman i lé ? Toujours avec un grand plaisir et contentement dan kèr ke nou retrouv anou zordi pou parl de kuizine nout péi, La Rényon. Sak nou fé isi. É zordi, nou va fé dé zèl de poulé o masalé. Alor, lé zèl de poulé, lé trè konsomé isi, dan nout péi é lé préférab d'itiliz dé zèl de poulé lé fré. Pou se parti-la, moin la soté la plas ousa i koup lé bone zépis. Mi pans ke dopi lèr ke nou fé dé resèt, zot la gingn le koudmin pou koupé tousa. I fo anou dé zèl é dé pti pilon de poulé. Va fo anou du piman, lé fakiltatif, du sèl, de lay, du kaloupilé. I fo anou dé zoignon, dé tomat konmsa la, du kurkuma, i fo in ti pé de zirof si zot i vé. É pou la poud de masalé, la préparasyon, néna déza dan la poud de masalé, néna du zirof, néna du poiv, néna du piman dan sèrtin ka, néna du kurkuma, de la moutard, dé grène de moutard, néna in takon zafèr laba, in. Myé vo ashté ali dan in landroi ousa i fé du tradisyonèl. Alor, nou fé revenir lé zèl de poulé bien konm k'i fo, bien fé rouzir ali konm k'i fo, in. Pa tro tro, parske, bon, bin, avèk le masalé, normalman, le ti koté kroustiyan la, i sava, in. Lé zèl de poulé la rann in pé son luil. Moin, moin la anlévé, ma pa mont azot kan la anlévé, mé moin la anlèv in pé d'luil dedan parske moin, mi fé la kuizine, mi èm pa tro tro non pli kan na tro luil, in. Luil, i fo konsomé avèk modérasyon. Nou va azouté lé fèy de kari, dé fèy de kaloupilé, in, in pé i apèl sa kari poulé laba du koté de l'il Maurice, isi nou apèl ali kaloupilé. Kan nou fini azouté sa, nou fé revenir sa avèk la viann de poulé la mèm mèm, é nou va komansé par azouté dé zoignon a l'intérieur. Lé zoignon ke nou va fé revenir avèk sé zèl de poulé. É konm mi di souvan, shak pèrsone néna sa fason de kuiziné. Moin, mi amont azot la fason ke moin la apri, in. Moin, moin la apri a fèr sinp parske nou viv osi dan in monn ousa la rapidité, le tan, défoi, la poin tro tro pou okip anou de nout kor, de nout manzé. Alor donk, sa, sé in afèr lé trè, trè sinp a fèr. I pozra pa zot de problèm pou réalizé sa. Lé zoignon, nou fé bien sué, bien fé revenir lé zèl, avèk lé zèl de poulé, avèk le kaloupilé. Alor, moin, mi va azouté zis apré, mi va azouté lay ékrazé avèk du poiv. Zot lé pa oblizé mèt, ah, non, du piman plito. Zot lé pa oblizé mèt piman, in, parske dan le masalé, la plipar du tan, néna du piman dedan. La, dé pèrsone i azout osi du zinzanm dedan le masalé, in. Donk, moin, ma pa azouté atèr la. É a la fin de la kuison, kan lé antrin de rédui, néna dé pèrsone i azout osi in ti pé de ju de tamarin, ou sinonsa de bilinbi, ou in pé de mang vèrt a l'intérieur. Moin, pou se pla-la, moin la pa fé parske, bon, sé pa in késtion ke mi èm pa, mé mi mèt dan sèrtin kari, dan sèrtin kari, mi mèt pa. Nou va azouté du kurkuma é nou va azouté dé ti tomat dedan, pa tro de tomat andan, dan se zafèr-la. Épi la, nou néna a pé pré 800 gram d'èl de poulé é de pilon de poulé. Nou apèl la kuis poulé, kuis poulé isi La Rényon, in. La zèl avèk la kuis poulé. Alor, la kuis lé gro, sa sé in ti kuis de poulé ke nou fé ansanm. Voilà, nou mélanz le kurkuma, nou mélanz le tomat, tousala, nou lès ali bien rédui in ti pé. Mi va azouté zis apré, kan li lé konmsa, i fo azouté in pé de la poud de masalé. Le masalé, la poud de masalé, mé sak lé intérésan, i fo, zot i pé fé zot mèm, in. Ladan, néna du kumin, néna du, koman dir sa, néna dé grène de moutard, néna du moutard, grène de moutard jaune, néna le noir, néna du poiv, néna du zirof, néna in takon zafèr ladan, in, néna osi dé fèy toréfié de kaloupilé. Nou néna tousa andan, sak i fé ke, bon, bin, mèm ke nou mèt pa tro zépis andan, déza avèk se poud-la, li lé asé kosto. Donk, mi aroz la poud de masalé sur lé zèl de poulé. É konm moin la di azot, moin, mi vid pa dolo dirèk dési, mi vid dolo otour de la zèl, otour du zafèr, dolo k'i fo k'i lé asé sho. É nou rekouv ali zis la é nou lès rédui ti dousman. Ala, nou kouv, nou la vi ke li la komansé a rédui in ti pé, nou tourn le zafèr, in, nou tourn le kari zèl poulé é kuis de, ti kuis poulé o masalé. Nou tourn ali é nou lès le zafèr bien rédui konm k'i fo. Alor, sé in nafèr ki lé pa konpliké. Alor, i fo évité d'utilizé dé zèl é dé pilon de poulé konzélé parske i fé dolo épi la poin in bon gou, néna in pé, défoi, néna in mové gou. Moin, mi itiliz rarman, in, trè, trè, trè rarman. Voilà, la rosèt lé prèsk fini. Zot i lès sa bien rédui, konm zot i voi la, lé paré pou manzé. Nou pé manz sa avèk sèt i yèm bouyon larson, la, sé zone la fé in bouyon larson pou zot. Avèk in ti bouyon larson, zot i manz sa avèk du ri, in bon rougay mang. Lé zafèr lé bon pou la santé. Voilà, la rosèt la fini. Ni artrouv. Mèrsi.